Baik, Alhamdulillah Auda, kembali kita bersama lagi di Rampai Pagi, dan Auda seperti yang telah kita janjikan sebentar tadi Mahirah ya. Sekarang kita bersama dalam Raudah Hati. Alhamdulillah pada pagi ini kita bersama dengan narasumber kita ke studio Rampai Pagi pada pagi ini, dan kita jangkakan menarik dalam segmen ini ya. Dan kita perkenalkan terlebih dahulu tetamu kita bersama dengan Yang Mulia Ustaz Muhammad Adi Zaki bin Haji Matasin. Baik, Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Apa kabar Ustaz? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Baik, kita akan memperkatakan mengenai dengan yakinkan diri sendiri. Ini dia. Nanti akan orang ada berapa kuis lagi akan kita bawakan nanti insya-Allah ya. Insya-Allah. Ya, baik. Sebagai mukadimahnya kami persilakanlah kepada Yang Mulia Ustaz untuk mungkin menguraikan mengenai dengan masalah yakinkan diri sendiri ataupun meyakinkan diri kita sendiri. Silakan Ustaz. Alhamdulillah, terima kasih Iskandar dan Mahira. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqani fawahdin walladzi yut'imuni wa idza maritu fawashfin. Wassalatu wassalamu ala rasul amin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, menyentuh dengan meyakinkan diri sendiri ini, membina keyakinan diri sendiri ini, seperti mana dalam dalam firman Allah SWT dalam surah Al-Isra, ada menyebutkan ayat ke-70, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa laqad karramna bani Adam wa hamalna fi barri wal bahr wa razaqnahum minat thayyibati wa faddalnahum 'ala katsirin mimma khalaqna tafdila. Subhanallah azim. Sebenarnya Allah kata Allah SWT, kami telah memuliakan Bani Adam ini, kemudian di laut dan juga di bumi ini, di laut dan di bumi ini. Artinya di mana-mana tempat pun Allah memuliakan Bani Adam ini. Kita ni sebagai manusianya, dan Allah menggunakan dengan berbagai rezeki kemudian dengan kelebihan-kelebihan, macam-macam rezeki dan sebagainya. Kemudian memang Allah angkat kata ini, walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, martabat yang lebih tinggi ya. Jadi itulah sebenarnya bila kita disebutkan tentang yakin diri ini, itu rasa keyakinan itu seperti mana kita merasa akan keupayaan diri sendiri ya. Jadi rasa upaya, mampu serta ada kuasa boleh melakukan satu perkara dan bertindak kepada perkara-perkara tersebut ataupun urusan tersebut. Jadi kita ada kemampuan, keyakinan yang kita ni boleh membuat perkara itu. Kita yakin. Kemudian juga kita ni kadang-kadang ada satu tahap kepada orang ingat apa yang orang komen. Artinya apa yang orang komen, orang kritik, aku boleh buat katanya. Betul. Tetapi jangan sampai kepada tahap kepada over angkuh. Jadi bila over jadi angkuh, jadi bukan yakin tu jadi angkuh terpulang tu, itu yang bahaya. Dan setiap kita ni meyakinkan diri sendiri, perlu ada nanti di hujungnya penghargaan kepada diri sendiri. Artinya kalau apapun pencapaian kita ni nanti kita rasa berpuas hati dan kita akan berterima kasih kepada diri sendiri dan menghargai diri sendiri. Dan salah satu perkara yang jadi kelemahan orang yang yakin tadi ialah takut kepada gagal. Jadi takut kepada kegagalan adalah salah satu ciri daripada kurang keyakinan kepada diri sendiri. Itulah. Baik, Alhamdulillah. Ya, jadi kita telah mengetahui sedikit sebanyak ya pengenalan berkenaan dengan keyakinan diri. Jadi memang kalau menyentuh mengenai dengan keyakinan diri ini memang tidak secara langsung ada kaitannya dengan kepribadian manusia ini. Jadi mungkin dapat dikongsikan apakah antaranya jenis-jenis kepribadian manusia ini. Jadi alhamdulillah, terima kasih. Kepribadian manusia ini sekurang-kurangnya kita bagikan kepada empat kategori kepribadian. Pertama sekali, jenis manusia yang mudah. Maksudnya mudah itu ialah yang ambil mudah, sifat matang dan sifat optimis. Mudah ni mudah bergurau, mudah aktif dan mudah untuk bersaing secara sihat. Jadi orang yang ambil mudah, bukan makna mudah tu ia sembarang, tapi ia mudah menerima komen, mudah bersaing dengan baik, berpikiran matang, berpikiran optimis dan sebagainya. Kemudian yang jenis tertutup dan sensitif, mereka ini mudah cemas,
mudah panik, rasa curiga, suka mendiri dan kurang bersosial. Tapi kadang-kadang bersikap dengan sikap detail. Maksudnya tu banyak tanyalah cuma tu. Kemudian ada jenis yang suka mesra. Itu biasalah tidak lihat ada manusia ni yang suka jenis mesra, mudah friendly ya. Bersikap tenang, suka tolong menolong orang lain, dan yang paling utama sekali mereka bersikap suka menghindarkan konflik. Kemudian juga tapi kelemahan diorang ni kadang-kadang ada masanya diorang ni sukar untuk menyesuaikan diri sendiri pada suatu suasana yang baru. Walaupun mesra, tapi kadang-kadang bila satu yang baru kadang-kadang macam jadi canggung macam tu. Kemudian jenis mereka yang bercita-cita tinggi, yang yang bersikap cergas, yang percaya diri, yang tiada basa-basi, yang tidak berpura-pura, bersikap konsisten dan juga suka mandiri dan juga kreatif. Jadi ini antara 4 kategori sikap manusia yang utamalah. Jadi mungkin tidak keberatan untuk yang mulia Ustaz mungkin dapat mengongsikan. Jadi ramai juga yang ingin tahu ni Mahirah ya. Macam mana cara kita ni untuk orang mengetahui ataupun mendapatkan keyakinan diri ni Ustaz? Mungkin ada cara-caranya mungkin ya. Pertama sekali alhamdulillah yang penting ialah niat. Niat dan berfikiran yang positif. Kemarin tadi mendengar sudah khutbah Jumaat tentang husnuzan kan. Jadi itu penting. Berarti husnuzan, berfikiran yang positif, tidak negatif pada orang lain, hati akan jadi terang tu. Jadi niat yang baik, fikiran yang baik, husnuzan. Kemudian fokus kepada apa yang kata ni target, fokus. Maknanya contohnya kalau kata ni tidak pergi satu tempat, contohnya dari bandar ke Gadong, kita ni akan fokus dan kita ni akan berfikir melalui mana jalan yang boleh sampai ke sana tanpa ada traffic jam, tanpa ada halangan-halangan. Ini fokus kan tu. Jadi ia akan tidak membuang masa terus. Dan ini merancang di kepala kita terus. Berbanding orang yang tiada target, tiada fokus pada target, akhirnya ia ke sini dulu, ke sana dulu, akhirnya membuang masa. Macam tu. Kemudian tarbiyah ini penting, tarbiyah ini. Tarbiyah itu membiasakan diri sendiri kepada perkara yang baik atau ditarbiyah, dibiasakan. Kemudian sentiasa mau menerima pandangan, bimbingan dan nasihat daripada orang yang berpengalaman ataupun berilmu. Kemudian istiqamah, tidak putus asa. Kemudian proaktif. Proaktif ini maknanya menyeluruh. Hidup sehat, tidur sehat, makan sehat, berolahraga dan sebagainya. Dan sentiasa muhasabah. Maksudnya itu katanya sentiasa berpikiran menilai apa yang kita buat ini adakah sudah terbaik ataupun perlu diperbaiki lagi. Macam itu. Jadi cara untuk membina keyakinan diri lah. Secara ringkasnya. Okey. Ya, alhamdulillah. Jadi dia ada peringkat-peringkatnya Mahirah ya sebetulnya. Ya, jadi memang ada peringkat-peringkatnya untuk kita ni membina keyakinan diri. Jadi untuk seterusnya kita memang sebenarnya tidak lengkap ni. Nah, kalau bersama dengan Tuan Muhammad Adi Zaki, mesti ada kuis yang ingin dikongsikan bersama dengan kita dan juga penonton kita. Jadi mungkin kita ingin mengajak juga penonton kita untuk mengikuti kuis yang disediakan oleh sebetulnya menguji lebih kepada menguji diri kita sendiri dan juga menilai akan kepribadian kita sendiri. Kita ada di skrin. Kita akan mulakan daripada soalan pertama soalan ni. Pertama ya. Soalan pertama, daripada gambar yang ada ni, mana satukah ungkapan yang kita akan pilih? Pertama sekali, hidup itu membosankan. Teman sejati akan selalu ada pada saat yang diperlukan. Hidup seperti gula-gula getah. Hidup itu indah. Maknanya hidup itu seperti gula-gula getah itu artinya kambang, boleh masak, ada masa yang boleh pecah. Ini boleh maju, boleh jauh mundur sebab itulah. Jadi mana kata-kata ni yang kata ni rasa, kata ni mau pilih. Hidup itu membosankan, teman sejati ada, sentiasa ada, diperlukan. Hidup gula-gula getah, hidup itu indah. Rasa saja mana satu? Kalau saya sendiri, saya memilih hidup itu indah. Hidup itu indah. Okey. Iskandar? Sama. Hidup itu indah. Okey. Iaitu markah. Hidup itu indah, markahnya 1. Okey. Hidup itu membosankan, markahnya 3. Teman sejati akan selalu ada pada saat diperlukan. 4. Hidup umpama seperti gula-gula getah. 2.
Jadi hidup itu indah satu. Okey. Markahnya satu. Ya. Jadi catatlah satu. Ya. Okey. Aha, jadi inilah markahnya yang dimaksudkan tadi. Jadi kalau tadi siapa yang memilih hidup itu indah dapat markah Satu. Satu. Ya. Jadi saya dapat satu markah. Satu markah. Jadi kalau yang memilih hidup seperti gula-gula getah mendapat jumlah markah 2, manakala teman sejati akan selalu ada pada saat diperlukan mendapat 4 dan seterusnya. Hidup itu membosankan dapat jumlah 3 ya Ustaz ya. 3 markah. Soalan yang seterusnya. Apakah perasaan bis kita pada masa ini yang kita alami pada masa ini, adakah sedih, resah, sepi dan gembira? Kalau saya sendiri saya pilih gembira. Gembira. Rasanya gembira lah. Semua rasa gembira kan. Ya. Tidak ada rasa sedih, tidak ada rasa sepi, rasa resah dan sebagainya. Mungkin juga ada rasa resah tapi dipendamkan. Betul. Okey. Kemudian markahnya, bila rasa sedih dapat 4, rasa resah dapat 2, rasa sepi dapat 3 dan rasa gembira dapat 1. Okey. 1. Dapat satu. Siapa pilih gembira kah? Bagaimana dengan penonton kita ni? Kita ni sama-sama bermain kuis tadi. Untuk seterusnya ni Tuan. Apakah pandangan kawan-kawan bis kita tentang diri bis kita? Menyenangkan, galak, canggung, bersikap dingin. Apakah pandangan kawan-kawan kita tentang diri kita ni? Tentang diri kita ni. Adakah Ada bagi pandangan kita ni sendiri? Daripada rakan-rakan. Adakah kawan kita anggap kita ni seorang yang galak? Okey. Seorang yang canggung, Okey, seorang okey. yang dingin bersikap saja, dingin. ataupun memang Maksudnya kita ni berandai-andai. Berandai-andaian Baik, sajalah. kita ni buat andaian sendirilah ya. Kalau saya sendiri, insya-Allah menyenangkan. Okey, saya pilih jawapan sendiri tapi saya tidak Kira rahsia lah. Ya, rahsia lah ya. Rahsia saja. Jadikan rahsia hati boleh ya? Boleh, Boleh saja. Okey. Jadi jawapannya macam mana ni, Tuan? Okey. Menyenangkan 1, galak 4, canggung 2 dan bersikap dingin 3. Okey. Okey, dicampur tu mereka tu. Campur nanti, campur. Sekarang kita akan mengetahui jawapannya. Kemudian apakah sikap bis kita dalam keluarga? Biasa saja, pendiam, suka bergurau, tidak tahu katanya. Anda tahu apa keluarga aku, sikap keluarga aku tahu macam mana. Ataupun memang aku suka bergurau ada keluarga, ataupun aku yang jenis pendiam saja. Ya, maksudnya jika kita ni sudah masuk ke dalam kelompok keluarga ya. Macam mana karakter kita ni biasanya lah ya. Okey. Barangkali itu biarlah rahsia kali ya. Kita ni sendiri dah mengira. Okey. Untuk jawapan yang disediakan. Markahnya biasa saja 3. Naikkan Mahira. Pendiam 2, suka bergurau 4, tidak tahu 1. Okey. Saya sudah tahu sudah jawapannya ni. Untuk berikutnya. Okey, apakah bis kita suka lepak-lepak? Selalu bersama kawan yang rapat? Memang suka beramai-ramai? Lebih suka sendiri? Memang tidak suka. Okey, sudah dapat jawapan penonton kita ni? Pilih dan kita akan mengetahui jawapannya. Jumlahnya jawapan. Selalu 2 markah. Memang suka beramai-ramai 1 markah. Suka sendiri 3, tidak suka 4. Okay. Soalan seterusnya, warna apakah yang disukai? Merah kuning, hijau biru, hitam kelabu, putih dan cerah. Warna apa yang disukai? Warna apa yang disukai? Kalau saya pilih. Kalau merah kuning ni apa biasa ini? Kalau saya suka hitam kelabu lah. Hitam kelabu. Macam sama ya. Okey. Ini tu markahnya merah kuning 1, hijau biru 4, hitam kelabu 3, putih dan cerah 2. Ya, kalau secara peribadi mungkin saya lebih suka ke biru tetapi hijau bukan warna saya. Jadi saya ambil yang pilihan kedua lah. Jadi itu rahsia saya. Ya. Okey. Sudah? Okey. Apakah bis kita dapat mengendalikan emosi bergantung kepada keadaan? Tidak tahu, sudah tentu, memang tidak boleh. Okey. Apakah bis kita dapat mengendalikan emosi?
Itu satu pertanyaan, jadi tepuk dada tanya rasa jiwa kita. Sama ada bergantung kepada keadaan, tidak tahu, ada yang menjawab sudah tentu ataupun memang tidak boleh mengendalikan emosi. Marah saja. Marah saja. Okey. Okey. Kita ingin Bergantung ketahui. pada keadaan 4 markah, tidak tahu 3 markah, sudah tentu boleh 1 markah, memang tidak boleh 2 markah. Okey. Kemudian, apakah yang diinginkan dalam kehidupan bis kita? Ingin hidup bahagia, ingin menjadi yang terbaik, berhenti untuk rasa khawatir, ingin untuk bersenang-senang sahaja. Apa jawapan bis kita ni? Jadi apakah pilihan bis kita? Jadi bis kita boleh bersama kami Bersama untuk kami berpartisipasi ikut kuis ini. ikuti Jadi kuis ini. kita sudah berada di soalannya, apakah yang diinginkan Ingin hidup dalam kehidupan bahagia, bis kita? ingin menjadi yang terbaik, Berhenti untuk rasa khawatir dan juga bersenang-senang. bersenang-senang saja. Jadi bis kita sudah memilih, Sudah memilih? pilihannya. Baik, ini jumlahnya. Jumlahnya? Baik. Ingin untuk bahagia, hidup bahagia 1 Mendapat markah, 1, okey. ingin menjadi yang terbaik 3 markah, berhenti untuk rasa khawatir 2 markah, ingin untuk bersenang-senang 4 markah. Okey. Okay. Soalan seterusnya, apakah yang akan dibuat ketika masa lapang, memikirkan banyak hal, menonton filem ataupun movie, mendengar muzik, lepak-lepak? Jadi apakah yang dibuat ketika masa lapang? Mungkin anda, Auda, ada banyak memikirkan hal. Menonton saja? Menonton filem Dengan ataupun muzik, movie, ataupun mendengar lepak-lepak. muzik, ataupun lepak-lepak. Okay. Bis kita Memikirkan menentukan. banyak hal 2 markah, menonton TV ataupun movie 3 markah, mendengar muzik 4 markah, lepak-lepak 1 markah. Okey, soalan yang terakhir, bagaimanakah bis kita menjalani kehidupan bis kita ini? Ia ibarat air sahaja, seperti air mengalirlah. Penuh dengan tekanan, penuh dengan kegembiraan, aku dah pedulilah apa jadi mau jadilah. Jadi apa rasa kita ni? Hidup seperti air kah? Penuh tekanan kah? Penuh kegembiraan kah? Anda pedulilah. Jadi untuk Ani, jawapannya berapa jumlahnya? Okey. Ibarat seperti air, 4 markah, penuh dengan tekanan 2 markah, penuh dengan kegembiraan 1 markah, aku tidak peduli 3 markah. Okey. Sekarang kita lihat dia punya keputusannya. Keputusan. Jika markah bis kita antara 10 hingga 16, sudah dikira semua sekali ya? Okey, dikira dulu Jadi bis kita yang sudah sedari tadi bersama kami menilai dan juga mengetahui akan jumlah pilihan masing-masing, bis kita juga boleh mengira ataupun menghitung jumlah keseluruhan yang bermula sekarang ya. Okey. Okey, jika jumlah bis kita, markah bis kita antara 10 hingga ke 16, bis kita tiada mengalami sebarang masalah berat dalam kehidupan bis kita. Bis kita sentiasa rasa damai dan bahagia dan mudah bersyukur dengan apa yang ada. Okey. Ya. Dah masuk? Dah masuk dalam markah ni? Jadi itu seterusnya? Okey, seterusnya. Jika markah bis kita antara 17 hingga 24, maka bis kita adalah orang yang mudah resah gelisah, selalu banyak berfikir, terutama kepada perkara baru, perkara-perkara yang ataupun hal-hal yang negatif. Okey. Kemudian untuk mengatasinya, cuba beri kepercayaan kepada orang lain yang boleh memberikan bis kita nasihat dan bimbingan dan nasihat. Jadi kita ni rasa mungkin ada sedikit kurang kepercayaan, tapi berilah peluang kalau ada orang menasihati kita ni, kita minta nasihat macam itu. Ya. Kemudian jika markah bis kita 25 hingga 32, maka bis kita bersikap suka untuk menyendiri, selalu gugup seperti tiada keyakinan pada diri sendiri, juga mirip kepada antisosial. Maka atasi, ubahlah, berlatihlah sedikit demi sedikit dengan untuk cara bergaul dengan orang ramai, berkomunikasi dengan baik dengan orang ramai, tanamkan sikap yakin pada diri sendiri, yakni tani yakin dan kemampuan diri sendiri ya. Dari menterbiahlah macam tu kalau boleh. Kemudian seterusnya, jika markah kita 33 hingga 40, maka bis kita mudah rasa sedih, khawatir dan murung,
kurang percaya diri, akan dikhawatiri boleh membuat hal-hal yang tidak sihat ataupun negatif yang memudaratkan, maka dapatkanlah seorang yang boleh menasihati dan membimbing bis kita untuk mendapatkan seperti contohnya mendapatkan khidmat kaunselor. Nah, jadi kalau orang kepada tahap yang yang markahnya tinggi contohnya 30. Jadi kita ni menilai tu dia bukan maknanya tinggi markah tu. Tinggi dia punya resultnya bagus, dia putusnya. Tinggi markah di sini nampaknya macam kepada negatif. Kurang yakinan diri, mudah resah, mudah murung. Jadi kalau boleh bagi orang yang mudah resah dan mudah murung ini, kurang percaya diri ini, mintalah bantuan untuk mendapatkan khidmat kaunselor. Jadi kita ni di sini sama ada di di segmen di sektor kerajaan dan kalau sektor swasta memang ada ia punya pertubuhan ataupun organisasi yang boleh memberikan khidmat kaunseling. Kalau di bahagian pihak kerajaan memang ada bahagian perkhidmatan kaunseling. Jadi orang ramai ataupun warga perkhidmatan awam boleh bila-bila masa ON contohnya untuk mendapatkan khidmat bimbingan dan kaunseling. Jika ada rasa mungkin merasa prestasi menurun, motivasi menurun dan sebagainya, orang jangan segan silulah untuk mendapatkan khidmat kaunseling ataupun kepada orang-orang yang kita rasa kita boleh percayai, orang ada pengalaman, orang ada ilmu. Dan rasanya kalau di luar negeri pun ataupun kita ni pun di luar di luar sektor kerajaan pun ada organisasi yang boleh membantu insya-Allah. Memang betul kata Yang Mulia Ustaz tadi, jika kita ni merasa ataupun diri kita merasa bahawa kita ada masalah setelah menilai daripada penilaian markah-markah dan mengenal akan pribadi masing-masing, dapatkanlah pakar kaunseling ataupun pakar nasihat yang dipercayai Ustaz ya. Jadi sebelum kita mengakhiri segmen Raudah kita pada pagi ini, mungkin ada saranan ataupun mungkin ada lagi sedikit perkongsian daripada Yang Mulia Ustaz, silakan. Ya, ini berbalik daripada yang utama tadi itu. Allah sudah menegaskan kepada kita ini bahawa manusia diciptakan ahsanat taqwim sebab baik kejadian. Maka terpulang kepada kita ni manusia ni yang membawa kita ni membimbing diri sendirilah untuk kepada kebaikan, jangan membimbing kepada perkara-perkara yang negatif. Sebab itulah Allah menegaskan juga fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Kita ni Allah ilhamkan perkara-perkara yang baik, perkara-perkara yang negatif. Dan sebagai orang manusia yang berfikir yang normal, yang baik, maka kita ni hendak membimbing diri sendiri, menterbiah diri sendiri untuk kepada perkara-perkara yang baik. Yakinkan diri kepada buat perkara-perkara yang baik. Itu salah satunya lah, pertama sekali tanamkan niat, dan yang kedua yang utama itu menterbiah tu. Di samping melakukan perkara-perkara yang sihat lah, pemakanan yang sihat, tidur yang rehat yang sihat, olahraga dan sebagainya. Dan antara satu juga cadangan untuk kita ni sentiasa mau otak kita itu sihat dan orang sentiasa orang bagus, orang maksimum optimum dan sebagainya tu ialah banyak membaca. Ya, alhamdulillah. Banyak membaca ya. Ya, apapun kita ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Tuan Muhammad Adi Zaki bin Haji Matasin, dan insya-Allah kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum.